ХӀинца хӀара игра дӀадолуш ду. КӀай духар дерш Веданара команда ю. Баьццара духар дерш Тевжанара команда ю. Бросаться ца деш, бросаться. ДӀавода, Ибаш, дӀавода. Хорош, хорош. Мухьаммад, хьажал, Мухьаммад. ДӀахила, кхин дӀахила, Пулин, гӀо де. Баш, ноги можно. Пас луш вовзаш, Муайни. Чисто. Так, Жигон. Жигон, шу муьлха команда шу ловш? Шу мичара ду? ХӀорш? А? А, дика, Дала аьтту бойла. А, дика, хьо тӀе тептар тӀе ваьлла. Шел. Октябрьский. Ши команда ловш. Е, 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 е! Хорош, ты чё? Войца, отвойта, Бюркчен! Эй! Володь, диава, алгас! Милва! Шелху! Хоу, хоу! А, судья, укхаза. Адам! Адам! Вот! Цхьа вон. А? Валид, Валид, мича тренер? Элин коса, Элин коса. Давай, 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 давай. Ловз, ловз, ловз! Ловз, ловз! Эли, юккъала, юккъала, Эли! Молодец, Ибрагьим! Вахьил, вахьил! Молодец, Ибрагьим! О, Эли, дика! Играть, Маю! ХӀун деш? ХӀума дац, гинера. Школа дӀайохуш. Элира аса? Ца элира ду. Ну, школа. Келли. Аьтту гор ду. Келлиг ду, дика ду. Из дика лаьтти, ширниг ду. Келла хӀума гӀоли ю ду. Хедар могуш бу? Дика. Ма дика. ХӀокхуьнан цхьа а лаза ца веш нормально хьабохуш бу? ЦӀачунна хьабохуш бу ду. Эрла, лазор кхераме ду. Цу, лазор кхераме. ТӀехула дӀалаца, игрок. Даккхий уровень дара дика удар яра хьуна. Адам, зелёный ниш вай, дегӀой бу. ДегӀой мус бу. ДегӀой бу.